siya chifukwa sinuzoda akuimba chino nali oloto nali besi nali sapulano silinkadziwa koma anali ndi luso la keyboard limba ndipo luso limeneli lidapitilira mpaka pamene linapita ku St. Paul's the Apostle Seminary. Kumeneko amaimba nkumayimbira ntchalichi kumakometsa chipembedzo. Ndipo mkatikati mwake mwina anthu ena mukhoza kumaganiza kuti Lucius bandi yoyamba imene anayambitsa ndi Zembani Mwalephera. Chaka cha 1988 Lucius pamodzi ndi anyamata ena ku seminary adayambitsa bandi imene tinkatchula kuti Sparse Youth Band. Nthawi imene amango tolera izo ndi izo banjo zitini dzina zake nkumayimba ife nkumasangalala. Ndiye panadzafika nthawi ina azungu awa pa nthawi imene amabwerabwera kwambiri Mataliana ataona luso limeneli anachita chidwi ndipo adalonjeza kuti ndikakutumizirani zida ndipo adatumizadi pasanapite nthawi. Kuyambira pamenepo iyayi social evening imakoma chifukwa anyamatawa ndithu nsambo amazipanga bwino. Ndipo kusonyeza kuti lusolo ndithu linalipo mchaka cha 1989 tili form 2 makumbukira ndi chaka chimene apapa Paulo wachiwiri anabwera. Tili ku Kamuzu Stadium tinangodabwa kuti nzathu wasowa wachoka ku gulu la na school ali pa stage ndi Hallelujah Band akuimba nawo nyimbo ije imene kwa ife amene tajapo ma Christmas simatigugira akankoyamba apapa kubwera ku Malawi nyimbo imene ija ifeso tinali pride kwa ife tinali ana school ambiri masukulu osiyana ena kama university pamene amaona Lucius alikodi amene bwanji nyamata wa ku St. Paul's kule ifeyo tidayenda ndithu ndi mapiko otakasuka kuti nyaditsa luso lakalikale ndithu. China chimene ndikukumbukira za moyo wa Lucius ndi moyo wake wothandiza anthu ovutika. Lucius pamene tinali ku seminary iye amakonda kugawana ndi anthu amene akusowa asemina osowa zimene anali nazo. Ndizoona iyeyo mwina amishoni kunoko monga Bambo Mario ndiena akamachoka amapatsa mwina ziwiri zitatu poti akayambire. Iye akafika ku seminary kuja amaona kuti kodi amene akusowa ndi ndani ngutenga zomwezo ndikuwagawira amatigawira. Ine nthawi nake ndimakumbukira ntazizidwa kwambiri anabwera ndi chisikumba chake unfortunately ine mmachepamo muchisukumbamo ngasi nzanga adali odalitsika ndi thupi. So moyo umene wothandiza anthu ndi moyo umene wakhala akuonetsa zaka zonsezi. Lucius anali ndi ma chances ambiri ma opportunities ochuluka otha kuti adakatha kudzunjikira chuma koma m'malo mwake Lucius chuma chake amadya ndi amphawi. Nthawi zonse linali khumbo lake kuonetsetsa kuti ovutika nawonso akupatidwa mwayi kuti miyoyo yawo isinthike. Mwachisanzo tsiku lake tinakumana kuliwondeko ndiye timacheza nkhani zosiyanasiyana. Ndiye mu nkhani zimene timakambazo timakamba nkhani za mafizi. Ndiye adanena kuti yase panopo zinthu zavuta. Ineyo panopo priority yanga ndiyoti ndikapanga mashow ndiye nakuthandizana amene ndikupereka mafizi. Anawo samanena John ndabale yake amanena ana amasiye amene amasabale atandipatsa list imene anationetsa yayikulu kwambiri kuti ase umathabwanje ati basi ndi chithandizo cha Mulungu zimatheka. No wonder Lucius anadzipangira dzina la Soldier for the Poor. Analidi Soldier for the Poor osangoti pa mawu okha komanso pa machitidwe ake. Lucius talent yake yoyimba adayipanga dedicate kuti itumikira amphawi. Talent yake sinali yoti angodzipezera yekha ulemu ndi ulemerero ayi koma kuti ipindulira anthu ena. Lucius kudzera mu nyimbo zake
ankayankhulira anthu opanda liwu. Ndikhulupirira aliyense muno ndi mboni. In his music he sang for the poor and the voiceless. He tackled social ills and injustices affecting the poor. He was not afraid in his music to call a spade for the sake of the poor. His music not only entertained listeners, but also full of meaning and with very important messages. Nyimbo iliyonse pamene ndimabwera ndimamvetsera nyimbo zake, mu nyimbo ina iliyonse imene kuti amayimba makhala maphunziro komanso malangizo. He was truly the soldier for the poor. Abale ndi alongo, tiyeni tsopano tilingalire za mawu a uthenga wabwino amene tawerenga posachedwachi ochokera Mateyu 5 ndime ya 1 mpaka na 12. Tilingalire kuti kodi Mulungu akufuna kutuza chani pamoyo ndi imfa ya Lucius, komanso kuti Mulungu akufuna kutuza chani pamoyo wa ife tomwe, komanso ife amene tikuyembekezaso kuti tsiku lina tidzafa. Uthenga wabwino ukutifotokozera za anthu amene ali odala, kuti odala ndi ndani. Uthenga umenewu ngofunikira makamaka pamene tili ndi chiyembekezo cha moyo osatha. Titha kukhala ndi mafunso m'mitima mwathu pamene tikumvera uthenga umenewu, kuti kodi ndi munthu wotani amene angakhale wophunzira wa Yesu? Ndi munthu wotani amene akalowe ku moyo osatha? Ambuye Yesu muthenga wabwino akutiuza kuti ukalowa mu ufumu wakumwamba ku moyo osatha ndi amene ali osauka mu mtima mwawo, amene akumva chisoni, amene ali ofatsa, amene akumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, amene akuchitira anzawo chifundo, amene ali woyera mtima, amene ali wodzetsa mtendere, amene akuzunzidwa chifukwa cha kuchita chilungamo. Poyang'anira amene ife anthu timaganizira za odala, maqualities amenewa ndi ovuta kuti tiwamvetse ndi umunthu wathu. Ndikukhulupirira kuti ngakhalenso anthu amene ankamvetsera Ambuye Yesu pa nthawi imeneyo nawonso adadabwa naye Ambuye Yesu kuti maqualities amenewa, chifukwa ife kudala kumene tili nako nkosiyana ndi kudala kumene Ambuye Yesu akunena lero. Koma Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti iwo amene ali woyera mtima, amene amafunafuna ufumu wa Mulungu, amene ali osauka mu mtima mwawo, amene amadziwa kuperewera kwawo, amene amafunafuna chikhululukiro cha Mulungu, amene ali anthu achifundo, amenewo ufumu wa Mulungu uli wawo. Choncho maqualities amenewa amene Ambuye Yesu akutipatsa lero safuna kuti atiopseze ayi, koma akufuna kuti atilimbikitse, atitonthoze, komanso kutipatsa chiyembekezo mu nyengo zonse zimene tikudutsamo mmoyo wathu, zowawa, mavuto, masautso ndi zina zimene timakumana nazo, zonsezi zidzatha. Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti zikadzatha zonsezi tidzapeza chimene tikufuna ndi madalitso enieni mu ufumu wa Mulungu. Ambuye Yesu akutiuza kuti osauka sali odala chifukwa ngosauka mu mtima mwawo ayi, ndi odala chifukwa ufumu wakumwamba ndi wawo. Ofatsa sali odala chifukwa ngodzichepetsa ayi, koma ngodala chifukwa Mulungu adzawapatsa dziko lapansi pano. Amene akumva chisoni ngodala osati chifukwa choti akulira kapena kuti akumva chisoni, koma ngodala chifukwa Mulungu adzawasangalatsa. Nawonso amene akuzunzika ngodala osati chifukwa choti akuzunzika ayi, koma ngodala chifukwa ufumu wakumwamba ndi wawo. Lero abale ndi alongo pamene tasonkhana pamalo ano tili anthu osiyanasiyana, tasonkhana anthu osiyanasiyana, amakaliba osiyanasiyana, tikuchokera magawo osiyanasiyana a society amene community yathu. Ena pano ndi achikulire, ena achinyamata, ena amaudindo akuluakulu mu society, ena opanda udindo, ena amoyo wamphamvu,
pamene ena moyo wovutikirako odwaladwala, ena achikhulupiriro cholimba, pamene ena achikhulupiriro chapendapenda, ena osangalala, ena akuvutika ndi ma stress, ma depression, ena olimba mtima, ena amantha. Tonse magulu onsewa tilipo mpano. Koma zonsezi Ambuye Yesu Kristo akutiyitana tonse kuti tizindikire kuti chilichonse chimene tikukhumba ndi kulakalaka mu mtima mwathu chidzakwaniritsidwa mu ufumu wa Mulungu. Abale ndi alongo, nthawi zonse pamene imfa yatigwera pakati pathu, tiyenera kuphunzira kanthu, tiyenera kuphunzira china chake mowunikiridwa ndi mawu a Mulungu komanso ndi moyo wa amene watisiya. Kodi tingaphunzire chiyani kuchokera ku moyo wa Lucius? Pali zinthu zingapo zimene lero Lucius akutisiyira, inuyo ndine akutisiyira ngati maphunziro amene afuna kutipatsa, amene tikuyenera kuti tiwatsatire ngati tikufuna kusunga legacy yake. Ambiri pa social media akuti ayi tofuna kusunga legacy. Koma tisunga bwanji legacy ya Lucius? Sikungokhala akatswiri poyimba pokayi, koma Lucius moyo wake unali complete human life, unali complete umunthu, umulungu zonse zilali mwa iye. Moyo wa Lucius ukutiphunzitsa kukhala anthu achikhulupiriro. Lucius anali ndi chikhulupiriro ndipo anali munthu wodzipereka ku ntchito za Mulungu, ngakhale anali munthu wotanganidwa ndi ntchito zina. Lucius ndimaonera paka kaklipi kena kake kamene ali mchipatala, linali Holy Week, Mulungu woyera, ndiye amafotokoza mmene wapangira misi kanjedza. You could feel kuti koma munthu uyu wasowadi china chake chimene amachikhulupirira ndipo amachikonda, chimene simunganchotsere mmoyo wake. Anali munthu wachikhulupiriro. Lucius akutiphunzitsa kukhala munthu osadzikonda. Lucius analibe kusankha status ya munthu. Aliyense amene amafika kwa iye anali kumulandira ndi manja awiri. Amakonda kwambiri makamaka anthu ovutika, anthu osauka. Lucius anali munthu odzichepetsa. Nthawi zina ukakhala ndi Lucius nkuona zimene akupangira interact ndi anthu osiyanasiyana, wekhaso mwana kuti koma munthu uyu ndiye ndi wodzichepetsa kwa basi. Even pa nthawi imene anali MP, ndi munthu amene amapanga mix ndi anthu onse posang'anira status. Chimenecho ndi chimene akuyenera kutiphunzira ifeyo, tikuyeneranso kukhala anthu odzichepetsa. Ngati tikufunadi kusunga moyo wa Lucius, tikhale anthu odzichepetsa. Komanso Lucius anali munthu wodzipereka ku chimene amachikhulupirira. Akagwira ntchito kuti ine ndikufuna ndipange ichi, anali munthu wodzipereka. Tonsefe moyo wathu titakhala anthu odzipereka ngati mmene Lucius amadziperekera. Kaya tifike ku nkhani ya music, kaya tifike ku nkhani za moyo wa munthu ngati munthu, ndithu ndiye kuti timulemekeza Lucius. Komanso ndoti dziko lathu linalitha kusinthika ngati tatenga makhalidwe amenewa. Lucius amafuna ena zabwino, samafuna kuti zabwino zikhale zake zokha ayi. Pali aluso ambiri andichitira umboni, aluso ambiri woyimba amene mwayiwo ena mwina mulipo mpano, amene Lucius wakupangani mopanda nkhwidzi, anakupangani mentor ndipo wakupangani promote pa career yanu kuti mufike pamene mulipo, chifukwa anali munthu ofuna kugawana ndi anzake mphatso zimene Mulungu adampatsa. Zidakakhala bwino kuti aliyense amene walandira kenakake kuchokera kwa Lucius ngati mphatso ngati zimenezo, nayenso achite chimodzimodzi kwa anthu ena. Ndikuti Lucius adzakhala wokondwa kwambiri. Lucius anali munthu wamtendere. Mu history yake ya moyo, ngakhale pamene amayimba nkumayimbira anthu osauka,
anthu ovutika, koma tonse pano ndikhulupirira ndife mboni. Sitinamvepo kuti Lucius wayambitsa chipolowe kapena wapanga instigate anthu kuti achite zinthu zosakhala bwino. Nthawi zonse amapanga preach peace, amapanga preach mtendere, chikondi. Tatiyeni nafenso message yathu ikhale imeneyo, phunziro limene Lucius watipatsa ndi limenelo, kuti tikhale anthu odzetsa mtendere. Ndi influence imene Lucius anali nayo adakatha kupanga china chilichonse ngakhale choyipa, koma Lucius sanafune zimenezo. Ena timati tikangokhala ndi mphamvu pang'ono, komatu ena atidziwe. Mwina so umakamaka atanena kuti atidziwe pa zabwino, tinena kuti zikomo Ambuye, koma pamakhala pa zoyipa. Tatiyeni tiphunzire kwa Lucius. Lucius chiyambireni chake, career yake yonse sitinamvepo kuti Lucius wali involved mu zinthu zosakhala bwino. Ndiye ngati legacy yake tikufuna kuisungadi, tatiyeni nafenso titengere moyo menewu, moyo wamtendere, moyo wabata. Choncho lero mwanjira ina tikukondwa ndi kuthokoza Mulungu kuti Lucius tsopano ali mgulu la odala pamaso pa Mulungu. Tonse tikudziwa kuti zaka zapitazi sizinali zaise kwa Lucius chifukwa cha matenda amene amadwala. Sizinali zaise ku banja lake, mkazi wake ndi ana ake, komanso achibale onse. Koma nanga ife tinganene kuti chani? Ambiri timanena kuti rest in peace, pumani mumtendere. Ma social media ambiri mawu awo ndionena kuti rest in peace soldier. Nditu zoonadi, soldier apume mumtendere. Tonse likhale pemphero lathu limene kuti soldier apume mumtendere, wagwira ntchito yabwino, has fought the good fight to the end. Ndipo Bible likutifotokozera kuti ngodala anthu amene akugona mwa Khristu. Ndipo tikukhulupirira kuti soldier Lucius akugonadi mwa Yesu Khristu. Ndipo tonsefe tiyenera kumasilira tsiku limeneli limene tidzagone mwa Yesu Khristu. Koma ife a Khristu chikhulupiriro chathu chimapita abe patsogolo. Sitingolekezerapo kuti rest in peace, koma timati rest in peace and rise in glory. Kuti tipume mumtendere koma tiuke ndi Ambuye, tikhale mu ulemerero wa Ambuye. Paulo oyera n'chifukwa yake mawu aja oyamba mkalata yake ya kwa Roma 5 ndime ya 1 akunena kuti popeza kuti pakukhulupirira tapeza kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu, ndiye kuti tili ndi mtendere ndi Mulungu kudzera mwa Ambuye Yesu Khristu. Lucius chifukwa cha chikhulupiriro chake lero ali pa mtendere, mavuto ake onse atha, zowawa zake zonse za dziko lapansi pano zachoka pa iye. Iye sadzamvanso zowawa chifukwa ali pa mtendere ndi Mulungu wake. Maganizo amenewa ndi mawu amenewa tonse amene tikulira akuyenera ndithu kuti atichotse misonzi yathu chifukwa cha chikhulupiriro chimenechi. Chiyembekezo ndi chikhulupiriro chathu nchakuti monga Mulungu adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa, adzatiukitsanso ifeyo kuti tikhale naye kumene iye ali, kumene kuli mtendere ndi kuyera kosatha. Ndipo Paulo oyera watiuza kuti chiyembekezo chimenechi munthu sichimgwiritsa fuwa la moto ayi. Omwamba ndithu kukoma awu usako antu komweko sangalala onamu lungu onamu lungu kumwamba ndi tukukoma kulibe mavuto kulibe tsoka ndi nthenda kulibe malilo kulibe malilo kumwamba ndithu tidza yanja nako
kuli Yesu, Yesu ndi Maria kulisoa, njelo kulisoa. Mapemphero a Khristu. Ndipo tiziyankha kuti, imvani mapemphero athu. Mu ubatizo Lusiasi adalandira kuwala kwa Yesu Khristu. Chotsani mdima tsopano ndi kumuwolotsa pa mtsinje wa imfa. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. M'bale wathuyu Lusiasi ankadya pa tebulo la mpulumutsi. Mulandireni ku nyumba yodyera ya phwando la mwana wankhosa kumwamba. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. Amabanja athu adatitsogolera ndipo akudikira ufumu wa Mulungu. Alandireni. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. Anthu ambiri akumwalira tsiku ndi tsiku chifukwa cha upandu, nkhondo ndiponso njala. Onetsani chifundo chanu kwa onse amene akuvutika chifukwa cha tchimo la kusowa chilungamo chachikondi, ndipo asonkhanitseni mu ufumu wanu wa mtendere mpaka muyaya. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. Tonthozedwa ndi kuthandizidwa. Athangateni nkusauka kwawo, ndipo chotsani mdima ndiponso chikayiko zimene zimadza chifukwa cha chisoni. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. Tikuoneni Mariya, wachisomo Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso Ambuye Mulungu, amene mumapereka mtendere ndi kuchiza mizimu yathu, mverani mapemphero a mpulumutsi wathu Yesu Khristu, ndiponso madandaulo a anthu anu, amene miyoyo yawo inagulidwa ndi magazi a mwana wankhosa. Khululukirani machimo a onse amene akugona mwa Khristu, ndipo apatseni malo mu ufumu wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye yathu. Amen. Ndi nthawi ya zopereka. Ndimati ndipemphe kuti aliyense amene wafika malo ano wabwera kulira ndi kudzapempha Mulungu chifundo chake kuti aulandire mzimu wa m'bale wathu Lusiasi. Chifukwa cha ichi tiyeni chopereka chathu tichipereke ngati nsembe kuti Mulungu atimvere mapemphero athu. Tayika mabasiketi kapena tinene kuti mabigiri amene ali madera osiyanasiyana, tiponye mmenemo kangachepe kamene ifeyo tikupereka ngati nsembe yathu kumpempherera Lusiasi. Zikomo. Tipemphe adongosolo kuti aime mapointi mmene muli mabigiri amenewa kuti zonse ziyende mwadongosolo. Zikomo. Akwaya nyimbo. Oh,
mphamvu zonse. Inu Ambuye, pamene tikupereka kwa inu zopereka za nsembe izi mozichepesa chifukwa cha chipulumutso cha mtumiki wanu Lucius Banda, tikupempha chifundo chanu kuti amene sadapeneke kuti mwana wanu ndi mpulumutsi wa chikondi apeze mwa iye mweruzi wa chifundo, mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu.
zoonadi nkofunika ndi koyenera, ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wa